A very good morning to you all. Today, as the nation salutes the supreme sacrifice of the freedom fighters, we, the students of Pacific World School, stand tall with pride as we commemorate the 75th Independence Day of our motherland. Poet Rabindranath Tagore wrote the poem, "Where the mind is without fear and the head is held high, to pray to the Almighty for true freedom for India." He prayed for freedom that would engulf within its ambit not only the absence of every bondage, social, political, and economic, but also the freedom of mind, courage in the pursuit of knowledge, truth, and the fearless exercise of reason. On this momentous occasion, let's hear the thoughts of a true patriot, our dear principal, Miss Seema Kaur. Today, we are in our 75th year of independence, and we are still happy being called a potential superpower and an emerging economy. This must change, children, and it's only possible if you dare to be the change. So let's stop basking in our glorious past or daydreaming about our great future. Let's be the change, and let's start now. Happy Independence Day 2021. Today we are here to salute our motherland. Each religion, each tradition, each region and each Indian with a classical dance performance. सौरागिनियों से सजा भारत अनोखा राग सौरागिनियों से सजा भारत अनोखा राग है ये प्यार का संगीत है ये शादी का गीत है ये एकता का राग है भारत अनोखा राग है भारत के इस एक तारे पे गूंजे है जो जो रागिनी सब मिल गई एक धुन बनी वन्दे मातरम् वन्दे मातरम् वन्दे मातरम् वन्दे मातरम् सुजलां सुफलां मलयज शीतलां श्यामलां मातरं वन्दे मातरं वन्दे मातरं वन्दे मातरम्. Friends, we are the future of this nation. We should never stop being exuberant to work and to take our country to the pinnacles of glory. As it is said, thinking is the capital, enterprise is the way, hard work is the solution. With this thought, we now have our Indian music students with a melodious song inviting the youth of this nation to come forward and pave the way to a more developed and prosperous country.
देश की गुहार पर, देश की पुकार पर, नौजवान नौजवान बढ़े चलो कि देश का विकास हो, नौजवान। देश की गुहार पर, देश की पुकार पर, नौजवान नौजवान बढ़े चलो कि देश का विकास हो, नौजवान। सारेगा गाढ़वा कागड़ी गाढ़वा, सारेगा गाढ़वा कागड़ी गाढ़वा, रागीत चाहिए कि भावना बचेंगे सा पधा पसा सनीता नहीं सका धका, रागीत चाहिए कि भावना बचेंगे, रागीत चाहिए कि लक्ष्मी बचेंगे, एक नीक विचार हो, नौजवान नौजवान बढ़े चलो कि देश का विकास हो, नौजवान। देश की गुहार पर, देश की पुकार पर, नौजवान नौजवान बढ़े चलो कि देश का विकास हो, नौजवान। What better way to celebrate the diversity and multi-ethnicity of our country than a journey of foot-tapping patriotic songs composed from 1947 to date? Let's have our young Pacificans take you on a nostalgic voyage. आन देश की शान देश की हम संतान हैं, तीन रंग से रंगा तिरंगा, अपनी ये पहचान है। जय हिंद। तलवारों पे सर वार दिए, अंगारों में जिस्म जलाया है, तब जाके कहीं हमने सर पे ये केसरी रंग सजाया है। छल्ला सिर ते बन के कफन जद तुरिया, तन के मौत नू वाजा मारे वे थर थर कपदे सारे। छल्ला सिर ते बन के कफन जद तुरिया, तन के मौत नू वाजा मारे वे थर थर कपदे सारे। रे लाठी गाड़ दूं, रे जाना पाड़ दूं, रे लाठी गाड़ दूं, रे जाना पाड़ दूं। माँ के पेट से मरघट तक है तेरी कहानी, पग पग प्यारे दंगल दंगल रे दंगल दंगल। सूरज तेरा चढ़ता ढलता गर्दिश में करते हैं तारे, दंगल दंगल रे दंगल दंगल। झुके तेरे आगे से, तेरी गोद मेरा घर है, तुझे सलाम इंडिया। झुके तेरे आगे से, तेरी गोद मेरा घर है, तुझे सलाम इंडिया। वंदे मातरम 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 वंदे मातरम। तेरी मिट्टी में मिल जावा, गुल बन के मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। तेरी नदियों में बह जावा, तेरे खेतों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। It is a matter of pride to breathe the free air from Kashmir to Kanyakumari, from Arunachal Pradesh to Gujarat. Yes, we are a free nation, free from the shackles of bondage from the British rule. But thousand other demons are still lurking around. The demon of illiteracy, poverty, hunger, unemployment, discrimination, and a new entrant,
the COVID-19 pandemic are digging a hollow uncertainty and despair on the growth of our country. These are massive threats that are disrupting the development and growth of our nation. The younger generation should come forward to shoulder the Herculean responsibility of nation building and pave the way for the smooth development and growth. With this, we culminate today's assembly. We hope you enjoyed watching it as much as we enjoyed presenting it. Jai Hind!